DC, DC sir, kam oi na. Hayo. Mobile hamya khe colour hamya ta. Realme, Realme. না, গাথা দাম দিয়া দিব। তাহলে আমি সব ইয়া দেখাই দেবো, নিয়ে আছে না, যারা যারা রাবার করছে, ডিমা তুলেও নিয়ে দেখাবো, ইয়া আছে না, কিভাবে রাবার, শাল গাছ খাইতেছে, রাবার লাগাইছে। Hai, na hakor ta khlai, na khana, na khlai na. Na hakor to gong bai na. Na regan smakal na hakor to gong di, na tin hakor dong tai. Santo, Dima Tulio jaga oibo. Sal bagan kaite sob rubber bagan ni. তুমি এটা কম লেভেলের লোক নি। তোমার একটা কথা কইছি, এটা তুমি শুনো না। Nini bagan bo tlanga jotang toko phunukno toko thaidok. বাবুল দা, দাঁড়া থাকেন না, দেন, দেন। Rajda gana kono bo khalai forest ni jaga no kalaio. Tarpore chini oroni ukhuma tobo sal bagan rogo tamo se ma nok tangwi tongjak, kintu buini kumuni bosongrok kuno documents kwrwi rubber rok bo kaiya tongo, samne tongo Radhanagar, Siddhinagar, dui pala khale forest sabaikha Siddhinagar lai, abar tabuk building rok tisa tongkha, kunu phano diya. Prothom kale rasta gana o nok tangmani forest rok sabai rokha, tabuk khlai saka o building tisa tongkha. Tarpor Radhanagar side o prochur tongo, Krishnapur tongo, Nasirnagar o bo tongo, omo tei buini kumuni bosongrok rubber rok kaijak. Erpore chini nokni poschim side komse kom 2 kilometer porjonto pura rubber bagan kaijak. Forest rogo kunu phano khalaiya. Sudu rubber 5 bosor age bo kaijak tongo, tabuk kaijak tongo, hakor bo tongo, tabuk kaijak tongo. Kintu majhe moddhe forest rok miking khalio, rubber lagai tongma tongma, hinkhe public rok aro se bisi khali kai tongo. Bo protek bosor nai sago, protek bosor rubber kai tongo. Obo hai wngwi tongma bai saboni derawi tong, saboni khoti wngwi tong, bahai khe khoti wng sala? Besibak chini borokni no khoti wngwi tongo. Chini borok khlai rang kwrwi, puja kwrwi, official siniya. Forest rok phaiwi bongno domok somok rok khlai da tilango, ruwa segwi tilango, hoito kudal segwi tilang khlai. Bok porer din rega thani bo thamya, kam khlai bo khlai maya. Hingke bok nijini jaga tongwi bo borok abar thangwi hungmaya. Nijini jaga tongo hare forest o phai chini da tilang khlai. Chwng porer din rega kam khlai manglak. Ahini borok thasa thangya nijini patta simino manwi tongkha. Tabuk ani simi jaga thangya. Chwng naio jara jara patta mankha borokno sorkari proshasoni babe ba montri amlarokno chwng bono chwng khulumbo. Bono chwng sago, jara jara chini Tiprasa rok, omo tei wngwi tongjak, sara Tiprasa, bongno bongni jaga bujai rok khlai, bok je kunu kaj khlainani, kisi kaj khlainani, ba bophang kainani, je kunu bagan khlainani sohojogita wngnai, bono. Oro tam cha nini oborok? Oro khlai besibak wngwi se tongo, o onyo jaga rok khe sal bophang. Sal bophang chanai tabok rubber kai tongo, buini kumni bosong. Obo to kasu badam? Omo khe kasu badam. Ang cha bagan bo tongo? Cha bagan ya. Se rubber se. Cha bagan khlai Nihannagar border side. Cha bagan khe kon jwngjal tong? Cha bagan bo jwngjal tongo. Oro khlai beneficiary rok tongmani 25 poribar, tabok khlai tongo matro sat poribar. Kintu bongni jutho somiti hinoi bok tin char jono facility lago. Bigoto dino bo 100-150 kani jut jaga tongtwtwi se bui segwi lakha, rubber khai tongo. Tabuk bo abar motamuti 50-60 kani bui lai tongo. Waisa phaikha, director marector phaikha, director no sakha, mangni maktham sakha, kunu phano, kunu respond kwrwi, cha bagano rubber kaimya osuk jora sago. Oroni kisu kisu borok rok, ei nok omotwi kokrok tani sa, hingkhe bokde bono kirijai tongo. Jephugo director rok phainai, ba bongni meeting wngnai, khala onno jagani labour rokno twiyo. Asole prokrito beneficiary rokno twiya, bugo sanani kunu kok kwrwi samya borok. এটা রাজনগর ব্লকের নিহাননগর গ্রাম পঞ্চায়েতের আন্ডারে জায়গাটা। এটা আমাদের নিচে আমাদের জুতের জমি, এটা আমাদের পাট্টার জায়গা দিছিল, কিন্তু পাট্টার জায়গা দেওয়া সত্ত্বেও আমরা এখানে আগে অনেক সময় জুম চাষ করে খাইতাম। কিন্তু আমার দাদু দিদারা এখানে জুম চাষ করতো। তো এখন বর্তমানে আমরা গাথা করছি যে রাবার লাগানোর জন্য। তো এর পরে আজকে ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের লোক আইয়া গাছের চারা আইনা, কোনো বিনা নোটিশে আমাদের এখানে আমাদের গাথা করার মধ্যে তারা আইনা চারা গাছ লাগাই দিছে। দেখেন স্যার, ওইখানে ওই সাইডে অনেকজনের রাবার গাছ আছে, তাদেরকে কোনো বাধা দেয় না। বাট আমরা এখানে যদি রাবার গাছ লাগাইতাম, আজকে গাথা করছি, আজকে ফরেস্টার বিনা নোটিশে আয়া আমাদের এখানে জোর জবরদস্তি করে তারা গাছ লাগায়। এইভাবে কয় পরিবারের জায়গাকে এইভাবে ইয়া করছে ফরেস্ট? আমরা এখানে ছয় সাত পরিবার আছি, কিন্তু আমাদের কোনো জায়গা বুঝাই দেওয়া হয়েছে না। কিন্তু আমাদের এখানে এটা আমাদের দখল, দখল সত্ত্বেও এখানে আমরা আজকে ফরেস্টার আমরা কোনো নোটিশ দিছে না, বিনা নোটিশে আজকে আমাদের জায়গার মধ্যে ফরেস্টার এইভাবে আমাদের এই গাছ, চারা গাছ টাছ লাগাই দিতেছে। আচ্ছা, জায়গা তো পাট্টার জায়গা। হ্যাঁ, পাট্টার জায়গা। পাট্টাতেই এসডিএম। তো ফরেস্ট হস্তক্ষেপ করলো কেমনে? ফরেস্ট কি মনে করে যে এটা ফরেস্টের জায়গা? অবশ্যই ফরেস্টারের সাথে কথা বলছে, তারা বলছে তারা নাকি সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট থেকে কিতা সেন্সাস করে আনছে, এখানের মধ্যে তারা দখল করবো। কিন্তু এই নিচে তো আমাদের জমি রয়েছে, তার জমির নিচে আমাদের জমি, অনেক দীর্ঘদিনের জমি, জুতের জমি, তারপরেও তারা মানে না। এসডিএম এর সাথে আমরা অনেকবার অ্যাপ্লিকেশন দিছি, ডিমার্কেশনের জন্য দিছি। এসডিএম কোনো কিছু আমাদেরকে কোনো আশ্বাস দেয়, আজকে দেবে, কালকে দেবে, এ কথা করে বলে বলে এসডিএম আমাদেরকে কোনো সাহায্য করে না। কোন এসডিএম এটা? এটা বিলোনিয়া এসডিএম। আচ্ছা, ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে কি আবেদন থাকবে? ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট এবং মুখ্যমন্ত্রীর কাছে একটাই আবেদন, আমাদের জায়গা, যে সমস্ত বেনিফিশিয়ারি পাট্টা দেওয়া হয়েছিল, সবার জায়গা, যার যার জায়গা তাদেরকে সুন্দরভাবে বুঝাই দেওয়া হোক, যাতে আমাদের মতো আরও ত্রিপুরা রাজ্যে আরও অনেক রয়েছে, তারা কেউ যাতে এভাবে হয়রানি না হয়, সেটা মানে সুন্দরভাবে সবার জায়গা, যার যার জায়গা তাদের বুঝে দেওয়া হোক, এটাই চাই। নাম? আমার নাম অজিত ত্রিপুরা। ব্যাস।